Söz sizde. Жолборс жүрөк бөрү тилжестандай келди жаныма. Бас ташыбанда көрөйүн мен карабастан алыма. Каршымдагы жигиттин катыгын колго берермин да, колдосоң калкым жабылар. Түрүңө карап турсам мен, мени карап күлөсүң. Атың аталганда жоксуң да, чоң жигит кечигип кайдан ой жүрөсүң. Байланам эжем Нурайым, кечигип кайда жүрөсүң деп менин истеп калган ылайым. Ой бул делең элден чабыт сурадың, мен да чабыт сурайын. Ой Нурайымга туш кылып койгон карачы мага касиеттүү Кудайым. Ой саламатсың, саламдашуу салт экен. Ой саламатсың быгалк эсен. Эжеке карачың эл журтту бүгүн чогулткан эстегемдин барк экен. Эжең атамды таанып билбестин акыл эси жарт экен. Атамдын ырдап тоюндан өкө үстүндө жылдызыбыз жаркып жанса экен. Айтышка жаңыдан таштап кадамды, жары салып чыккан балаңды элим жакшылап тосуп калса экен. Желпинген ушул жигиттер кылыктуу кыздын илеби 40 жигитти мас кылат. Кычыраган кышты да кызгалыдактуу жаз кылат. Желпинген ушул жигиттер жеткинчекти суулуга желигип чуркап аптыгат. Жеткен соңдарың өзгөрүп булар жегениңди таш кылат. Буйруп ченеп кадамды, буюктуруп адамды булар буттан турат тарткылап. Төркүнгө кетип эгерде, төркүнгө кетип эгерде, 4 күнү калсаң кечигип, дөңгөлөгө илип мойнуңан. Булар төңдөн тураты чапкы. Эстекем зал каратабыз, таланты мол алпакын. Чогулган жерге барганда да чогулган топту жарычакын. Азыр эстекемдей боло албайт да чогулуп келсе жалпакын. Ырлары менен шаттанам, мен ырлары менен такшалам. Эстекемди көрбөдүм деп өкүнбөйм, себеби эстекем менен бир элде мен жаралганыма ой мактан. Баракалла. Эжеке мага карап күлөсүз. Жанатан бери байкасам эркектердин башына жалаанын барын үйөсүз. Качанкы берип өткөн окуяга азыр келип күйөсүз. Эжеке тийип кетсең болбойбу, жүрөсүз азыр күйөсүз. Эч кимдин ай тең
элеге дагы эле кечки сасып жүрөсүң. Айтыш кызып баратат. Ойду жыйынтыктаңыздар. Кулактын алат кужурун кунуң арзан сөзүңөр. Bir kızga mektep jet albayt, бирок көптү карайт көзүңөр. Көнбөй койчу кыздар жок, жигиттер көндүр албас ой өзү. Ey bale, barakende, kocaolar менен uzatımızlar. Nurayın Bahtiyar kızı Ahyen Kanıbekov, kocaolar menен uzatımızlar. Kızıl Çepkemçen, Akın Tınıştık Esenbayoğlu. Estebes atam 90'da bugün esteybiz gözgö jaşalıp. İkinci zalkar ömürü emin elimde jaşayıp jaşarıp. Kırandarın eskergen kırgızım kılbayıp katalıp. Havlandarın çıkargan kalp menen amandaşalıp. Canmalınızdır jakşı ve jılmayıp olturuna salıp. Estekemdin toyunda el göngülün açalıp. Uluttun ululuğun uşunda Kırgız ulusun sıylayıp batalı. Zalkardın aytar ges gelip Zamandaş kaldık bet gelip Yemin omoktu oydun aytalık Oğuz kocakşı gep gelip Esteve satan tiyatır Tört tarafı tök gelip Kay jerge varsan ır tökkün takalbay turup şır tökkün tok dolgun emes çektelip Jalpın eldik zalkardı jaşkarı jalpın estedik Esteve soy atam untulbay Önürü menen öçmөгөн өлkөmө kurgan esteliği Eskerilsen atam estebes El sözümdü çektebes Aralda tuğulgan estebes Aytışsa dalay jetçemiz talastan çıkkan estebes Tаңшыса далай жетчемес Kırgızdan çıkkan estebes Kazaktardağı жетчемес Жаңгырдай төгүп турганда Жанынан адам кетчемес Айтышканда да кенебес Ар айткан сөзү жөн эмес Ечем bir ой doğurdu garıtkan Biz üçün estemez bige verese Canımdağı munduzum Janıp durak yıldızın Özündü munda görgöndö Sıymıktan at kırgızım Mınake İsmail atam oğunun salıp жүрgön balasın Kalay kırgız kalkıma jagıp жүрgön balasın 10 gündüktü kaltırbay aytış fondko barasın Tökmakın törlü tör boşottun tөгülsöň çirkin Mınake kalkıma malım sanatın Emi bazarda savis basınday balı bir çıksın sanatın Oyarmağına jaşkarın akındarırım başladı Oy savisten kımbat söz ayt dep baykem savalap ketti başkanı Oy san eldin kalat esinde savalap tökkün akındın salmaktуу olsa saptarı Söz atasın öldürбей bayeke söylettүү bolsoň aytkan oy Oy ergin dese demi jok, eko sözgen evi jok Eldir seldir talanttın elge de kıyım batmak oy Mına manda vanda oltursan Astanbek tokom ötödöy alım kulgalık barıp
қалықтай, Рамандан бер қарайын ечен ырчылар өткен балықтай. Алардың өздері өтсе да дүйнеден сөздері қылым қарыттай. Мен савала бұрдан беремін, ошал аталар айтқан сөздердің салмағын айтып келемін. Совестен қымбат сөз айтып байекен айтқының совестен қымбат сөз айтып байекен айтқының сөздің тереңін. Исмайылдың оғының салып жүрген бала дейк. Аңдап олтырсам, ағайың елден ақбатаң алып жүрген бала дейк. 10 күн сайын барып жүрген бала дейк. Мұнаң аңдап олтырсаң, Естекемдің тойында мұнда қары келді, жаш келді, қазалырға маш келді. Ойбай екем ұлу келді, жаш келді, мұнаң ұқмыштай ырғамаш келді. Ой, мен ысмакемді турайын, сен байке тура ұрдан аш кемдің. Чоң рахмат, құрметті ақындар.